Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Domin Chongpreng se. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Ambasa Dolai Tripura, Charmil, Manik Rai, Doboram, Pusporam, Purnojoi, Bisoram thanngmo lama Tauphlangma hing ye naima zaga wo watoi sa phai khe bodei ong thanng ou. Taoh buskang wo watoi phai hang khe bo gari gura tini makhong maha pho laimai ya, lama chaya ongmo naigra di. Hasaoh para wo bodei khe se lama hamya ongpai ye tong ou. Tini krung ye pho bari khe nai khe uanama suh se, khaphang muhtoi krai ye tongnai se. Doctor dasa hahthi thanai mairong maikha ho ye chanai pho lama se kroi, gari makhong rao thanngmai ya. Are bo ye bodei khe se onglaipai ye tong ou lama kroi ni. Akini dei khe se tongmung taoh wo pho chung bazar nogor hahthi yo thanai khe hinglai ye se ma thanngnai, gari gura makhong thanngmai ya ong ye tong bo ye. Nai di bo khe Manik Rai thanngmo lama. Manik Rai, Doboram, Hapingtara, Pusporam, Purnojoi thanngmo lama. Bo khe lama chaya, bo khe Tauphlangma hing yag ou. Borsi koti lama chaya. Bodei khe se laisopai hingpai ye tong ou, jang tang ni brouh rao khe. Nai di hing bo se lama rao pho. Jang klauma se jang tre pho tongpai ou. Tre. Khakchangha joto no Rajaha ni Khupo channel bai tre nang krung ye tong di, buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo.